Ki te kite koe he kēhua, te kite koe he wairua rānei, he tino mōhio tēnā. Mēnā kai te rongo koe ētahi reo rerekē, kai te kōrero mai ki a koe, karekau he tangata i reira, ā, koirā te, te tohu o te matekite. I te wā e pāpā ana i a koe i tērā wā, e kī ai wētahi kua, kua mea, kua hihiko te koi o tō tua. Kua rono koe i tētahi mea, he mea kai konei. Nā, koirā kē hoki tōku raru, kāre au e, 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 e kite. Engari he rono kē au i roto i taku tinana. Kei a tātou katoa tērā mea te matekite. Kei tua te ārai. Beyond the veil. Koirā tāku kai, kai, kai konā tonu wa tātou tīpuna, kai konei tonu, kai tēnei ao. Engari kāre tātou e tae te kite, ko ngaro ki te tirohanga ta tangata. Kāre e tae te whāwhā atu. Engari, ki te kūmea koe e te, e te ārai, ki te kūmea koe e te tārai, ka kite koe e rātou, kai konei tonu. Kāre anō kia ngaro. Ko ngaro ki te tirohanga, ko ngaro ki te pā atu, engari kai konei tonu. Mm. Ki ahau nei pea, he nui pea ki a rātou. Ina hoki mai, hoki wairua mai. Te kōrero mai ki ahau kia mōhio au kai konā tonu koe, ana waiho mā rātou e whakahoki. Koirā noa. Kare au mōhio he aha ai ko au te tangata kei te kite i ēnei mea, kāre ētahi e kite, engari koirā taku mea inoi atu ki a rātou, hoki wairua mai ki ahau, kia mōhio ai au kai, kai konā tonu koutou. Te matekite. He aha tērā mea ki ahau? Ko te matekite, titiro atu, titiro mai. Pēnā ko koe kai te, kai te māuiuihia, ko tāu he titiro mai. Pēnā kai te whakaae, kai te whakaae tō, tō nākau, tō hinengaro, ā, kai te rata taku wairua ki tēnei tangata. Ana, nā runa i ērā whakaaro, ko te pātai mea nui katoa, kai te pai ki a koe. Ka tuwhera mai ana tērā, tērā kuaha, he māmā noho te mahi. Ko te mahi uaua kē, ko te whakahihiko i a koe, kia noho mataara koe. Nā te mea kāre tō ora i tētahi atu. Kāre i a au tō ora, kei a koe tonu. Ko tāku noho he whakarongo, he titiro, he mahi i te mahi. Te mahi e pā ana ki te, e kī ai wētahi ki te, ki te romi i te tinana, ki te mirimiri rānei. He maha nā tāngata kei te moho au huri noa i te ao. Ā, nā runa tonu i nā akoranga i roto i wēnei mahi, ā, i roto i ēnei mahi ka kite au, kāre noho kē te mārama tana kai mua i a koe. Hāngai ana kē tērā, tērā kōrero. Ā, kai wētahi e kī ana ko Tāne-nui-ā-rangi, ā, ki a au o roto o Tūhoe ko Tāwhaki, ā, i kake ai ki nā rangi, ā, ki te tiki i te taonga nei. Ā, nā kete o te wānanga. Kua mārama au, kāre tērā, ērā kete, ā, i mua i a koe. Ko tō mahi kē, E haere ki te rapu. Ki te rapu. Ka kitea e koe, engari me whakapono koe. Nā runa i tērā whakaaro, ka kite au nā momo tāngata katoa. Nā tāngata rangatira, nā tāngata pōhara, nā tāngata e noho ana i roto i te koraha, nā tāngata i haere atu mai runa i tō tātou whenua ki tāwāhi. Koinei rā te kōrero, te kōrero o taku kuia, mā te kite ka mōhio, mā te mōhio ka kitea e huarahi, e oranga rānei. Tētahi o nā, nā kupu ko te matakite, ka taea e koe te kite nā mea e haramai ana, e, kāre anō kia tae mai. Koirā te rerekētanga o nā kupu, e. Ko te tuatahi pea, kia mōhio atu rātou ehara rātou i te pōrangi kāre i kai te wairangi, te whakamārama mō rātou he aha nā mea, nā mea kai te kite rātou, kia whakamōhio atu ki a rātou, ā, he aha ai kai te kite, he aha ai kai te rono, ā, me kī he aha te rono mō tēnā, mm. Oh, kai a tātou tonu. Kai a tātou katoa tēnā. Ko nā te mea i hoki atu ki taua kōrero, he wairua tātou i te tuatahi wairua ko tō tātou e hīkoi nei te hīkoi tangata. Ā, nō reira kai roto tātou i roto i te ao wairua, ā, kai a tātou tonu ēnā mōhiotanga, āe. Ka riro nā te, nā te tohunga o roto o Maniapoto, ā, ko te koroua nei, ā, e mōhiohia ana e te katoa, ā, ko te koroua nei ko Kapi Adams. Ā, ka haere mai te koroua, ā, ka mahi wana mahi, ā, tohunga. Ana i roto i nā mahi nei ka koirā te mauhana i tō mua i ā, tērā o wā o waku pāpā. Nā mahi i tohutohu a te koroua nei a Kapi. Ana mai taku pāpā ka ka whāia ia wēnei mahi, ā, mate noa ia. Engari i mua i tōna matehana, ko āna tohutohu mai, ā, i a au e taitama ana, kāre kē nei hoki au te mōhio kei te tuku kē ia i te pūkena. Kei te tuku kia heke anō i heke mai i tana, i tana kuia, i a Te Raiwhara, me nā akoranga i a Kapi. Ā, nō reira tonu, ā, kua mōhio au, kua, kua aha kātahi anō ka puta te māramatanga, ā, koinei kē nā tohutohu. Nāna i whakaatu mai ki a au, i a au e tamariki ana, ā, kāre noho, kāre kai noho i āhua hōhonu te titiro, ā, kia pakeke tonu, ā, kua kite, kua mōhio, ā, kai te tuku te koroua, ā, tēnei waku pāpā i te pūkena, kia taka ki tētahi. Ā, i runga tonu i tērā, ā, ka, ka kawe haere au āku mahi i roto i taku iwi. ā, ki te tautoko, ki te awhi, ki te titiro i tētahi huarahi, ā, e tika ai mō rātou, e pai ai mō rātou. Ana, koinei katoa nā, nā akoranga, ā, ā, nā tohutohu a taku, a taku pāpā ki a au, ā, i mau i a au, ā, tae noa hoki, ā, he maha tonu rātou, engari koinei taku pāpā, ā, i tino. I tino ngākau nui, i ngākau nui ki runga i ngā tohutohu ki ahau e tipu haere ana i roto o Ruatoki. Nā taku kuia i kōrero mai ki ahau, he tamaiti matekite au. Kāre au i mōhio he aha te kēhua i ērā wā. Engari ka kite au i te tangata e noho ana i roto i te wharepaku, haere ana au i te wharepaku, ka kite au i te tangata kāre au i te mōhio ko wai. He tauhou, he mea, he tarawara noa iho kua tae mai ki tō mātou kāinga. Ā, ka oma atu au ki taku kuia te mea atu ki a ia, he tangata kei roto i te wharepaku, kāre noa au kia kite i a ia. Ka mea mai taku kuia, kai te pai, kai te pai. Kāre e roa, ka haere rātou, āe. Taku hokina atu ki te, ki te whare paku kua haere ki rātou. Mm. Kua kapohia atu tētahi whakaaro i puta i a koe. Nana, koirā tāku e kī ake rā, kia, kia mataara tonu nā taringa ki te whakarongo. Ka mau atu ana i a koe ētahi momo kupu o nā pātai pea. E pēhea ana koe ki te mahi i a koe, he aha, he aha tētahi taonga ka pai ki tō taha? Pēnā he pounamu, oh, pēnā he, He momo taonga nā tō whānau, o he whakaahua rānei o tō kuia, ā, koroua rānei, tētahi mea tino piri pono tō, tō nākau i taua tangata rā. I te wā e whāwhā ana i a koe i tērā wā, e kī ai wētahi kua, kua mea, kua hihiko te koi o tō tua. Kua rono koe i tētahi mea, he mea kai konei. Nā, koirā kē hoki tōku raru, kāre au e kite. Engari he rono kē au i roto i taku tinana. Ka rono au i taua mea rā, o taua tangata rā. Ana, kua pātai atu au, Ana, ko wai taua tangata rā, kua pātai atu, kua pātai tuarua atu anō au. Ā, kua kī mai, Oh, oh, he piri au ki taku māmā. Ana, kua kī atu au, Oh, kei konei a ia. Kei tō tāua taha. Ana, i roto anō i tērā kōrero, kua, kua turuturu te roimata. Ā, koirā tonu te tohu. Ki te kite koe he kēhua, te kite koe he wairua rānei, ā, he tino mōhio tēnā. Mēnā kei te rongo koe ētahi reo rerekē, ā, kei te kōrero mai ki a koe, karekau he tangata i reira, ā, koirā te, te tohu o te matekite. Kia ahau nei ki te titiro atu au ki tētahi kēhua wairua rānei, tīpuna rānei, kāre au tino mōhio he rerekētanga, he tangata ki ahau, pēnei i a tāua nei e noho nei. Ka pātai atu au ki taku wahine, Kei te kite koe i te tangata kei muri i ahau? Ka mea mai ki ahau, Ka. Ka mōhio tonu au, ehara kai, ehara te tangata kei te ora. Ā ētahi wā, te mate o te wahine ka āhua wiri taku i roto nei, ka, ka tīmata te, te wiri, ka mea atu, ka pātai atu au ki tētahi wahine kei te mea, kei te mōhio au. Kei te haere rori, rere tonu te toto e, āe, āe, ā, pai mēnā ka karakia au mōu, āe. Ko tētahi, ko tētahi tino raru hoki he āhua uaua tonu ki te kī ao he tohu nā aha. You know, ki te kōrero anō mōu, kua, kua, kua ekehia koe taku kōrero, hei te kūmara e pai i te kōrero mōna anō. Engari, mā tētahi hei, hei whakapaoho. Kātahi nei, kātahi he āhua, he āhua rite hoki te, tērā tohu ki a au i roto o Tūhoe. Kaua koe hei whakapapa tonu ki a koe. Hai runa tonu inā, inā, kia kore ai koe e whakamanamana mōu anō. He mea uaua hoki tērā. He mea, mea uaua. Ka kōrero ana te tangata kia, me, me āta whakaaro tonu koe i mua i tō kōrero ana, nā te mea kei te pātai mai koe, te, e, āe, e tohuna rā, e tohuna rā te matekite. Āna, kei te tika tērā, he tohu, te matekite. Nā te mea, i roto i nā tau kei te mōhio koe 1907 ka uru mai tērā mea ki te, ki te tano i taua taona, ki te pēhi i taua taona, i uru mai tērā ture a te Kāwana hei whaka, hei, hei mea i ērā, i ērā momo taonga tuku iho ki a tāu. Ana tae mai ki tēnei wā, ana kei te kaha kē atu te mahi. Koirā, kia eke, kia eke atu ai koe ki runga i tērā taumata, ā, i te tohunga rā. Ko te matekite hoki kai taua tangata rā. Engari pēhea i tō whakamahi? Ana koirā kē hoki tōna, te, tō, te matū o tērā kōrero, ā, ka pēhea tō whakamahi? Kei te pai noa i te kōrero ā, ā pēnei, pēnei, pērā, engari whakamahia mai, kia kite atu ahau. Ko ētahi ngā kauaita tino reka mō te waiata, engari ka taea e tātou katoa i te waiata, engari e torutoru noa iho ngā mea me e kīia nei he korokoro tūī pea. Ētahi ko ko pana ki te, ki te, ki te taha. Engari ki te, ki te matekite, ētahi kai roto i a tātou katoa, ētahi ka haere ka piki ake, ētahi ka, ka pērā tonu. Kai roto i a koe tonu tēnā, te whai haere nā ērā mea. Ka heke haere mai wō tīpuna, ana ka tae atu ki a koe. Mm. Ki ahau nei ko, ko nā wairua nai tātai. Karekau e, e, kare e mate. Ka haere tonu, ka haere tonu. Ko te tinana ka, ka hinga, ko te wairua ka rere tonu. Koirā ai kai konei tonu. Ki nā tauiwi, he mate hinengaro. Ki ahau nei he oranga hinengaro. Ko rātou kai te kimi haere e mate, ko tātou kai te kimi haere he oranga. I haere au te kite toku kaiārahi ki te tuku mai ki ahau ngā tāngata e ka mea mai rātou he Māori rātou. Me he, me he ahakoa he Pākehā, ki te mea rātou he wairua tō rātou mate, mea atu au ki te rangatira kia tukuna mai ki ahau, māku e mahi ki te taha o rātou. Taku nei mea i haere, ka haere au i roto i ngā huihuinga. Ka mea atu au ki a rātou, ka, ka rongo au tētahi ingoa, ka mea atu au ki a rātou, oh, ko Tūkuniohe tērā, tērā kōtiro, kāre pai tēnei tangata, a ko Tukutoto i a Patu i tana wahine. Engari, ia wā, ia wā, ka, ka tika kōrero. Ka haramai taku hoa tākuta ki ahau, say, Me tuhi tāu he pukapuka. Āe, ka puta atu he pukapuka e tāu, e māua, ia. I roto i āku mahi whakapakari tinana, ka kite au ētahi mahi i roto i te pūtaiao. Te oho i te waenganui pō, pākaraka. Kua haere koe ki te oma. Ā, kua oma koe, ā, kua tae atu koe i te wāhi kua, kua pōhēhē koe, kua ea, e kāo. Ko taua oma i omahia rā e koe, kua hiki atu taua oma rā, i te oma tuarua. Ā, kei te pōhēhē koe, kua, kua eke atu koe, e kāo. Kei te huri te haora. Inā koe i tīmata atu te pākaraka, te pitukaraka ka mutu, te whakapakari. Ana ko te wāhana whakamutuna he kaukau. Pēnā ki roto i te ātakaroa, ki roto rānei i te awa. Ā, nā nā mahi whakapakari tinana nei, ā, ka kitea, ā. Me rata ra hoki tō wairua ki te pūtaiao. Ka, ka whakamahia koe i ētahi momo mahi katoa. Paku noho tō moe. Paku noho te moe. Kua oho koe. Kua rere anō koe i roto i te, te, ā, i nā mahi o wērā mahi. Ana kai te, ka mōhio ana koe, ō, kai te tautoko kē te pūtaiao i a koe. Ā, ko koe kē te mea kia oho atu ki a ia, kia pai ai tō tinana. Koirā hoki te mahi o tērā, mō tō tinana. Engari kua huri mai koe ki tō wairua, ā, ana, kua kuhuki atu koe ki tētahi atu anō ao. I a au e mahi ana i roto i taku iwi, koirā taku mahi tuatahi. I mahi au me ngā tūmomo tāne katoa, ngā tāne e mauherehia ana. Nō konei tētahi o ngā tāne e, kua hipa atu te 40 tau ki roto i te whare herehere. Ka noho au ki te mahi me te tāne nei. Nā roto i waku mahi i tana taha, ka kite au nā momo whakapiu. E kore ia e hoki mai. Kua, kua tapoko atu ai ki roto i tērā ao. Ka whakaaro tonu au, oh, ka taea nohohia e te mahi i a tātou nā tāne. Me kimi kē he huarahi. Ko tāu e pātai nā, he aha nā mahi? Ko nā mahi tuatahi me mōhio koe he aha tēnei e tū ake nei tātou, e noho ake nei tātou i roto. He aha, he aha tēnei whare? He aha ōna tohutohu? He, he aha tāna mahi? Tēnei anō, koinei hoki te whare haumaru i a tātou. Ko wērā tuku ki nā tāne. He aha tērā o nā whare kai tua? He aha tērā whare, he aha te mahi a tērā? A koirā te kai whāngai i te tinana. Ko tēnei te kai awhi i te wairua o te tangata, me ōna, ana kua noho, kua noho koirā rawa he mea tuatahi. Te nuinga o rātou hoki, kāre i pakeke mai i roto i nei tō tātou ao nei. Ana koinei nā mea paku tō whāngai haere. Kaua rawa e kaha te hoatu. Nā te mea kia mahi ai rātou, ka riro ana, nāna noa ia i whakakaha, ana he pai kē tērā. He pai kē, ana, ana pērā kai, pērā kai taku, tā mātou pāpā me nā tāne, me nā mahi whakatanitani, nā mahi mahi kai, i roto i te nahere, i roto i nā awa, nā wāhi kei te mōhio tātou e pēhea te mahi kai i waho rā. Ana, koirā anō wētahi o ā mātou mahi. Ana, me nā tirotiro, he aha nā mahi, nā mahi hanariki i mahia e koe? Pēnei te patupatu nei tō hoa rangatira, te patu i nā tamariki. Me pēhea te whakarerekē o tō titiro i tērā, i tērā āhuatana kai roto i a koe? He aha tērā, tērā raru kai roto i a koe? He aha i pupū mai ai tērā mea i roto i a koe? Te nuinga o te wā kua pēnei mai ō nā taku pāpā, e hē, kei te whakapae kē koe. Kua tae mai te wā, whakarērea te whakapae, koinei te wā hana kua pai ki te whakatika. Te whakatika, koinei tāku e kī ake nei, koia tonu te, te ako haere i nā tāne. Ko ētahi, ko ētahi ka, ka, ka nākaunui, ko ētahi ka hiahia kia mōhio tonu ai a āpōpō, kia tere tonu tana mōhio, na, ko taua haere anō, āta haere. Kaua e pukā, nā nā mahi whakapakari tinana nei, ā, koinei anō wētahi mahi, ā, ka mahia i roto i nā kaupapa. Koira hoki ētahi mahi, ā, kai roto i tō mātou whārua, nā tāngata whakapakari tinana, hei whakapai i a rātou, hei whakapai i roto, kia kore i haere ki te, ki te mahi hanariki i te whānau, i nā tamariki, i nā hoa rangatira, kia noho, kia noho moho koe he, he aha rawa te wāriu, ā, ōu ki tō whānau. Mātau wānanga, me kī ko nā tāngata mai te pito o nā pito o te ao, ka tae mai ki tō mātou wānanga te kimi haere he huarahi, te kimi haere tēnei mea te wairua, he aha te wairua, me pēhea rātou e tae atu ki taua ao, kei te ora tonu. Engari ko taku wahine te mea kei te mōhio. He aha kai roto, he aha nā, nā kōrero kai roto. Ahakoa nāku i, i tuku atu ki taku wahine, ko ia te mea ka whakaputa atu ki te tangata. Ko rātou nā mea me kī, he aha te mea mō, kai te pōkaikaha, ā, kai te kimi haere, kai roto i te pōuri o, me kī, te kahupō. Kai te kimi haere he huarahi mō rātou. Kāre anō kia tae atu ki taua wāhi e kīia nei te oranga hinengaro ērā rato. Kai te tae tonu e rātou te noho mai ki waho o ērā mea, nā whare o nā tauiwi ki ahau nei. Engari nā kōrero e pā ana ki te wairua. Good right. Te koa pea, te harikoa nā te mea he tangata pērā i a rātou, rite nei i a rātou. Kai te kite ētahi mea, kai te rongo i te, ētahi reo. Ki te kōrero atu koe ki ētahi mea mai, rātou āhua wairangi nei koe me haere te kite te tākuta. Me te mea ka hoki atu anō ki taua kōrero, he wairua katoa tātou e hīkoi nei tēnei, tēnei hīkoi. Ka whāwhā atu koe i tētahi atu, he wairua katoa tātou, tātou katoa. I tēnei wā kei te, kei te patiwaea mai ētahi mai, mai Te Waipounamu, mai te North ki ahau, kei te pīrangi rātou te haramai te kite i ahau. Mehemea ka kapia tātou, me kī, te mata o te whenua, ki te, ki te matakite, taea au te mea, oh he matakite kai roto i tō. Kai reira tonu e noho ana, haere te tiki, haere te kite i a rātou. Kia ora. Kai roto i te kōrero, If you touch one, you touch 1000. Kai nā mātua te tikanga, kai a rātou te mana, te tuku atu ēnei mai ki rō rātou tamariki, ana, ā nā tamariki e tuku atu ki nā mokopuna. Kia kapi rā anō tēnei whenua i te wairua. He aha te, te mea, i te tuatahi ko te, ko te kaihana, tuarua, kia aroha tētahi ki tētahi. Koirā te mea nui. Mēnā he wairua, mēnā he tipuna ki tō taha, hei te wā moe ai rānei, o mahimahi ai rānei ki tētahi wahine aha rānei, kei reira rātou e tirotiro ana. Well, ko te kōrero hoki, ko hoki atu, ko hoki noa ki tua te ārai, kai reira tonu. So ki ahau nei, kai te kite tonu. Me tūpato tō, tō mahi i ērā mahi. Ā, kai te kite mai rō tīpuna i a koe e whāwhā haere ana. Āe. Tō mātou tupuna a Hineāmaru, ko ia he akona mātou o Ngāti Hine, me pēhea, me pēhea, me pēhea ngā whenua. I te wā ka rapu whenua, ko tō mātou tupuna hei mahi māra kumara. Tīmata tō mātou hopu mātauranga i tērā wā. E ako ana mātou ki roto o ngā pūrākau, ki roto ngā pūrākau hei, hei heke haere ki ahau me ōku whānau o Ngāti Hine.